Voi immaginate Marco che va a prendere la stella Io lo inseguo sulla salita e lo scosso sulla rampa Minchia avete fatto schifo a lui E' rimasto sulla macchina Piano Che cazzo mi missi il coglione Oh ma non è lì fuori come lo sono agitato Porca miseria Porca miseria Mi piace Angelo come imprezzo Porca miseria E' quella tipo No lascia mettere Volevo dire perché non mi miscono le skin random Perché io non ce le ho quindi probabilmente Complimenti Bravo bravo Solo applausi Marco che cazzo è che ti va a dire Ma come Ma come E' una miseria no Treppo sei un cane nero Via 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 Cioè ma non ho capito pure il nonno vuole fare l'errore Allora ti bombardiamo Una Damiano Scusate è tornato Marco Una ciccia No no ancora E' una Luca che mi sta rompendo le palle Ciao sì Angello è più veloce di me Non so come Mi spinge Mi fa sbagliare tutto Grazie vai Continua Se questa è difettosa Se questa è difettosa Dai che culo Quell'altro stronzo di mer Carmi se mi scossi Ti mando all'inferno Bravo Carmelo Bravissimo Bravissimo Guarda ingravitami Ingravitami Bravissimo Ridi che cazzo ridi Scusami La palla di merda Guarda Che disangelo Chi è che fa Una città Non so se sei una merda Sì Sì Grazie cari Grazie Sì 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 Prego Quasi oltre Sto a piedo Per terra Sto vedendo Come un paraplegico Sto vedendo Ora Sto l'ora Ho visto Il gioco Della macchina Ma Ma No È dicendo Dove anni Che sta lì Quel giochino Sì Sta pure Nella prima pista Stato Che ricordi Che ricordi Un gioco Nel gioco Oh mamma Bellissimo Vai Hai messo carne No Come no No però sto in Deve Scusate No No Non per il cazzo E gioca Ti ho capito Ma questo Ma perché Perché prendi Quella strada Di merda E poi Fredi Damiano I missi Erano per Quello Stronzo Di Re Painter Che ha Tirato La Lascio Ma perché Sparo Io Ma che fa Questa cacchina Sparo io E se Di balco Joker Ma sei un Pezzeri Ho sbagliato E sono esploso Per la bomba E ho capito Ma cos'è Fate le passate Guardate Non si arrepiglia Proprio sta macchina Non si arrepiglia Non si arrepiglia Siete bellissimi Comunque Due olie E vedo come Ti vedi un olio Fognosi Mamma mia Un olio E lo puoi evitare Due no Oddio No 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 Sì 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 No Che restarti Te lo so Gli restarti Non è lui Non basta Cioè No Perché sono andato di qua Non si vedo un caso Sì Cosa Non so Non basta Non ragazzi Non bastava L'altro Chi è che si riporta Con un carrellino No ragazzi Spingimi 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 Non passa Ragazzi Non bastava L'altro altro Bullato L'eletto De carne Guarda come si tocca Gigi Come hai fatto A passare Dall'astraio Mi si incastra Non ho capito Non lo so Manco io Eh dai Sono solo che sono passato E basta Ti pioglio Eh io Eh Eh Oh Chi è che spingi Marco Vaffanculo Guarda Guarda Marco Su due ruote Fantastico Esplondo Che cosa Appunto Bellissimo Tanto Non serve un cazzo No Ma è inutile Che lasciate i cloni Perché tanto Manco servono Forse non avete Ben chiaro il concetto Porco giuda Cane di merda Sti cazzo Di repainter Sempre con la cazzo Della scossa Era elettrico Elettrizzato No Ce l'aveva Luca Prima No Io non l'ho mai preso No Luca è stato scossato L'ho visto io Ecco Eh vabbè Io l'ho visto Du Penso che ce l'avesse lui Ti sei abituato tanto Ormai Da te hai perso andato Tu hai pregiudizi Ma no No Chi mette l'olio La capra Pasta Etna Etna Ha già messo due oli Guarda Quest'altro cazzone Di merda E allora Siete dei cancri Belli e buoni Joker Sì sì Io sono un cancro Sì sì È vero Hai trovato l'olio Appropriatissimo Mi piace Lo inviterei a mettersi Uno specchio L'altro Mi chiami cancro E poi noi il primo A farlo No Come cazzo Ne è sparata Malissimo Oh mamma Sì Vabbè Sì sì Certo Certo Hai ragione Ma che cazzo fai Sei un maiale Sei un maiale Cioè Ragazzi Io penso che Lo pagano veramente A spintoni Luca Io se si Puoi crashare Il vostro Di ciccio Crashate tutti Coglione Appunto Cazzo Sì A me non fa Mette fine Questa Anolia Manco lo prendo Tre bombe Raga Tre bombe Ovviamente Devo Tre bombe Sì Sì Sei perso Quarto o due Anzi Scusa Tre bombe Tu meriti di stare qua Anzi devi stare proprio l'ultimo Che scorsi in salita Brutto E non mi interessa Sono sempre dietro a te Marco Buona No Intanto sbagli con la turbo To Marco To Ma to Che temente Anche Gigi To To Guarda Leggi Leggi Cosa leggi Che sei arrivato dietro No Che il tuo Sbagli Non è servito Proprio a niente Niente Ma sai che a me non interessa Beh a te sì To Ok Ci devi tanto Sì Ok Sono più le volte che hai scritto Hot Di quelle che hai scritto To Voletemi bene Eh vabbè ma sei un maiale ciccio Ti Che devi fare esplodere Come merito Bravo ecco Appunto Otti di Nooo Grazie Ti voglio bene Non è bene Però un po' Un po' Ma donna Ma no Hai fatto delle falle Ma che ho detto È Toscana Ti ho pure avvisato Sì Mi hai avvisato Tutto un po' Tanto Bastante Ma ho detto Scanzati Ma come Mi hai detto Tanti E vabbè come Dai dai Mi hai detto Tanti Hai messo Tanti Eh ciccio Ma cos'è È detto È vero Capacità Di Di tenere La macchina Cicci Cicci L'incapacità Eh l'incapacità Quello che ho detto Ma non tenevo l'olio Io perché ho attivato L'ascosto Quello che dico anche io Ogni volta Aia Guarda Carmi Ma perché Guarda Non mi hai capito Perché non ci si prova Con la pila Perché tanto Arriva un Luca Da dietro Che Sì ciccio Come hai fatto Tutto un mezzo Un complesso Sì Incapacità Di guadare Di guidare Di guadare Me ne mandrò su Ma perché si scopre Io lo dico Io lo dico Sempre Ma perché ci provate Cioè Che senso Guarda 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 Scusa, mi ha scossato quattro volte, l'ho recuperato altrettante volte e non è arrivato prima lo stesso Mi ha avuto, almeno sei scosse Ed è riuscito ad arrivare quinto, cioè, scusate Questa è la stazione più, cioè, camiciccio mai è una, è una file